Guys, agmukbang ti nagadong avocado. Kita nyo idol, native ating avocado. Dikat gayang ti kwado. Ti ayab natin. Dikat. Ta. Kitak ti naluluom. May busko kaya atoy idol? Mga guys, may busko kaya atoy? May busko kaya? Nagadon kaysa bilaong avocado. May tatoy ti kanti nabaglo ikanti gatas. Kitak ti nalulong. Native ating avocado mga idol. Native. Naraman nato yung idol. Naraman. Takpay di darakkel. Nagbasitan pero naraman nato takpay ti mayat nga mabalinan nga ako atoy damagan kayo man idol no kaya kayo gusto na tayo pili tayo pa di napimpintas ado ato may busko kaya ato bangan tayo simpak mampay bago ak manganti avocado dore awan ti gatas natin idol naraman agimas naimas ti avocado natarima ako natarimaan ito di may sa ato yung idol ti kanek umpisan tayo ti mga simpak ang mukbang tayo ti avocado